Jadi artis di TV kudu casting, mending kita jadi artis di YouTube. Lagian amat video gua ora lucu, bodonanan kagak ada yang nonton ge. Yang penting kita tetap berkarya, daripada kita plonga-plongo bae. Bodonanan gua ora dan tage, yang penting kita sehat-sehat aja. Kang Ceng, Abang Pop, jangan lupa subscribe ya. Gue mah bosan banget main HP ini begini. Asal buka Instagram, isinya begini semua. Udah kayak katalog ini begini semua mah. Masya Allah, anak perawan. Dari pagi HP mulu, HP digunyengin. Tarik ulur itu HP dari atas ke bawah, dari bawah ke atas. Ampun, ada apanya sih itu HP? Orang meneng jangan HP mulu, begawe apa bantuin. Nyapu ge, nyuci-nyuci piring ge atuh. Bingung gue main ini begini be anak perawan. Mana ada cowok yang mau meluk kalau begini be. Ampun lah. Apaan sih, Mbak? Bapak mah marah-marah mulu, Mbak. Bapak mah niatnya kalau saya main HP doang. Kalau saya lagi begawe mah bapak mah emang enggak, kagak nggak pisan. Ah, eluh, kalau disuruh-suruh bantah mulu. Orang mau kalau disuruh orang tua untuk ngejawabin mulu. Udah mending lu nyapu tuh angguran. Nih HP lu udah sore ini nih. Iya apa, Mbak? Nih saya mau nyapu nih. Bapak mah jadi ngerutu bae tuh. Ah. Udah, bapak mau minum kopi dulu. Ah. Iya apa, Mbak? Ah, kita lagi mau nyapu dulu udah. Ya Allah, gua mah diomelin bapak gua deh ini begini mah ya. Busuk dah. Kita kopi bapak lu taruh apa sih? Itu lu ngapain? Ya ampun. Ya mana janda gue yang jatuhin. Janda apa sih, Mbak? Ini janda bolong. Ini najis. Mana baru bolong kepala tuh. Lu baru disuruh nyapu begitu dia udah. Ampun dah. Terus lu duduk lagi dah. Emang kudu dicariin orang laki ini. Laki-laki kalau ngomong laki mulu. Biar beneran dikit kalau dapet laki mau kali. Mbak, bener ini duduk ya. Duduk ini. Ini duduk nih ya. Ya udah situ duduk, Gek. Emang mau lu begitu lu. Selonjoran enak banget sih ini. Buset dah. Wah, ya, anak perawan udah HP lagi pada kunyengin. Ih, ya. Ya ilah aki-aki, gue begini salah begitu salah. Udah, gue mendingan tidur angguran. Oh. Emang gue udah dicariin laki ini anak perawan. Gue bikin sayembara dah. Iya, biar beneran dikit nih wadonan nih gue. Gung, lu tahu nggak? Apaan sih? Bahkan lu si Baba lagi nyari calon mantu buat anak yang perawan. Lah yang mana itu? Lah, ono si Pita yang deketin Udal we. Lah, boleh tuh ini, boleh juga. Nah, kita berangkat. Apa salahnya kita coba? Lah, ayo. Woi, Bang. Mana lu? Apa? Lah, lu mau kemana, Bang? Lah, gua mau ke rumah ayang beb gua lah. Nah, kebetulan Bang, barengnya. Lah, emang ada urusan apa lu? Pakai segala pengen ngikut bareng ke rumah ayang beb gua. Lah, emang lu kagak tahu, Bang? Tahu apa? Lah kan babanya lagi ngadain sayembara nyari calon mantu. Terus lu berdua mau ikut-ikutan? Lah, apa salahnya Bang kalau kita coba? Boleh jadi kalau lo mau bersaing sama gue di sono. Lah, ayo. Ayo. Lah, jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sini Tong, masuk. Kak. Wes, mana gua tahu nih kedatangan lo kemarin nih. Ini begini patut dicontoh nih, salaman datang ya kayak lo berdua. Oh, dengar. Nah, dia mah nyari muka, Bah, biar setuju sama mantu apa tuh anaknya. Sebelum kita ngambil hati sama perempuan, kita ngambil hati sama bapak dulu. Betul itu. Lagu lama kan. Karena lu kalau pengen ngelamar anak gua mau nanya atu-atu. Apa, Mbak? Nah, gua mau nanya dari ujung nih. Lu punya kebiasaan apa buat jadi calon mantu gua? Hah? Lah, Bapak mah tenang aja. Pokoknya kalau saya jadi mantu Bapak mah Bapak saya beliin bako tiap hari. Bujuk. Lu mau mampusin gua? Orang-orang kepake yang ini. Sekarang gua mau nanya sama yang ini, yang tengah nih, Romana rada tinggi ya nih kayak galah. Lu punya kemampuan apa buat jadi calon mantu gua? Hah? Lah, kebiasaan saya mah, Mbak, servis kapal. Bapak ge kalau sakit saya servis. Buset, lu mau nyumpain gua sakit? Orang kepake lu mah. Ini nih, Roman rada beneran dikit. Gua mau nanya begini deh. Lu kalau jadi mantu gua, apa yang bisa lu lakuin buat anak gua? Pokoknya, Mbak, kalau saya jadi mantu Baba, Neng Pitah kagak saya kasih nyetrika di atas sejadah. Sungguh luar biasa tabiat lu, Tong, Tong. Pokoknya lebay ini mah gua panggilin dulu dah anak gua ya. Iya, Mbak. Neng Pitah. Keluar, Neng. Apa, Mbak? Duduk, Neng. Ini Neng, Bapak nyariin calon laki buat Neng tuh 3 biji. Neng pilih deh yang mana ge, kali ada yang resep. Baba apa be sih, Mbak? Ini dia tiga-tiganya. Dah orang ada yang resep pisan. Emang ayang Beb nggak mau sama abang? Nggak resep. Kagak abang, kagak resep ah. Baba mah jadi apa be dibawain ke sini ah? Gila, udah sama Baba aja tuh ah. Ya. Bagaimana sih, Mbak? Orang belum siap pakai segala yang dijodohin. Ganteng aki-aki, coba. Ya. Ogok.